Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tuaj ntawm yawg kwv tij Nplog no paub yawg no muaj ob tug aub no caum les thiab caum mab caum plis caum kauv. Nws nyob deb deb ces nws tsis tau coj mus caum npua na, tab caum lawv kauv thiab lawv mos lwj na. Ces Nplog yeej qhia kuv tias ob tug aub no caum zoo heev no ces tuaj mus nrog lawv caum ib zaug, caum tsaug thiab caum plis na, thiab tau les na, caum zoo heev ces tuaj thov thov laib na. Tuaj yuav laib kiag no tias muab nce tsheb yuav coj mus caum npua na. Tus txiv aub pav no tawv heev, yeej cia siab ntsoov thiab yeej vam hais tias coj mus yuav caum npua zoo heev na. ໄຂ່ຝາທ້າຍ ເອົາຂຶ້ນເທື່ອລະໂຕ. Thauj lub pob tawb hlau tuaj thauj na. Tuaj taij peb zaug rau zaum no na, ces hem hem rau tias tsis kam ces tsiaj txhu ces lawv tuaj taij peb zaug lawm, yog tsis kam ces yuav muaj qhov uas tshwm sim tej yam tsis zoo ces kom tsiaj txhu xwb ces sawv daws nyiam kom sib pas no ces zaum no yawg no nti tsis tau muag 3 lab 5 rau kuv na. Ob tug mas ib ces nws yuav pauv ib tug me nyuam nyuj los na, pauv ib tug me nyuam nyuj ib tug kwv no ces me nyuam nyuj ib tug kwv ces 3 lab 5 mus rau 4 lab thiab. Ces tuaj thov thov zaum no nws kuj kam na. Yuav kiag tau no na, keej les thiab caum nab qa na, les yog nab qa na, caum nab qa thiab caum tsaug, caum kauv, caum mos lwj. Npua teb tsis tau caum li no na, vim rau lawv nyob rau tiaj nrag no ces npua teb ib nyuag deb zog. Coj mus caum ib tug mos lwj thiab lawv ob tug kauv na. Tab sis mas lawv cov Hmoob thiab cov Nplog nyob ze no lawv yeej qhia kuv tias ob tug aub no coj mus mas caum xwb xwb li no, sawv ntxov tsis nyob tsev no ob tug aub no. Nquag heev no ob tug aub no. ບັກນ້ອຍຊື້ຫຍັງເກາະ? ຊື້ດຳ. ງູກໍເອົາວະ ໝານີ້. ໂຕໃຫຍ່ນີ້ບໍ່ເອົາ. ໂຕໃຫຍ່ກໍເອົາຄືກັນ ແຕ່ວ່າໂຕນ້ອຍເອົາກິນດີ ໄດ້ສອງສາມໂຕແລ້ວໂຕນ້ອຍ ມັນຫາກໍຂຶ້ນໃໝ່ໄດ້ໄລ່. Raws li lawv hais mas nas los luj los puam plis hma tsaug nab caum tag huv rau ob tug aub no. Ces xav nrhiav cov aub zoo no na tsoom phooj ywg na, nkag hav zoov ua li luag hais os, thiaj tsis xiam thiab na, nkag hav zoov cov loj cov me los kom tau tag huv no, cov nkag hav zoov thiaj tsis sab sab na. Tus yawg tsov, tus saum no hu ua yawg tsov na, yawg txaij txaij saum no, yawg tsov saum no loj thiab zoo nkauj heev na, yawg tsov saum no na nplaig dub nciab xwb ho mab di di lawm. Nplaig dub nciab xwb ho tus aub nqaij zoo heev na, qhov quav loj loj. Tab sis mas Nplog coj tuaj nyob rau twj cuab zov liaj xwb ces aub me ntsis qus na. Kov tsis tau laib tsis tau kab kov ces yog coj mus hnub puav no tso mam kov na. Xwb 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 xwb. Teb tus txaij zaws zoo li tus tsov xwb. Ib chim coj mus tso nqis seb thaij puas laib rau nej saib na tsoom phooj ywg na. Tus me no mas muab ntxhiab zoo tshaj plaws na, caum plis, twb nrog lawv mus caum plis ib zaug lawm. Caum plis, plis twb hla los lawm ntev no tseem muab ntxhiab los mus zoo tshaj plaws, caum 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 laib kiag na. Teb chaws no tsis yog plis os, cov uas peb nyob teb chaws tiaj nrag no mas nws muaj cov niag mab av, cov niag mab av tsw ha no peb caum cov ntawd. Caum zoo thiab muab ntxhiab zoo heev na, thiab les tawm, nws muab ntxhiab les. Tus no muab ntxhiab les, peb coj mus caum ib zaug es muab ntxhiab les tim lawv cov teb puv luj ces hnia tom hnia tom hnia tom hnia tom rau ub rau no ib pliag ces nkag nram qab teb ces laib les xwb tus no. Tus me no muab les zoo heev na, thiab nws nyiam ntxhiab txias heev na tus me na. Nplog nyob rau tom liaj xwb Nplog tsis pub zoo ces ob tug aub muaj ntsis yuag. Kuv coj mus tso kuv mam pub kom zoo thiab coj mus caum seb zoo cas na, coj mus nyob rau pem teb pem Xa Nam na. ເມຍບໍ່ໃຫ້ເດ້ບັດນີ້ນະ ເມຍບໍ່ໃຫ້ເດ້ບັດນີ້ນະ. ເມຍບໍ່ນັ້ນແຫຼະ ເມຍວ່າ ຂ້ອຍລາວເວົ້າວ່າ ໂອ້ຍ ສຸດແລ້ວເມຍວ່າ ຄັນເອົາໄປແລ້ວຂ້ອຍກໍໄຫ້ໂລດແລ້ວ ໝາຂ້ອຍເຝົ້າເຮືອນຊັ້ນເດ້. ເວົ້າຈົນວ່າ ອັນນີ້ໄປຢາມ ຫຼວງພໍ່ຂຶ້ນຮອດ ຮອດໄປຢາມ. Kuv tuaj ces tus poj niam tsis kav na, poj niam tias tseem muaj aub coj ces poj niam quaj xwb thiab, yog muaj aub coj ces kom kuv tuaj zov lawv tsev thiab tuaj nrog poj niam pw no ces taij taij ces tsis tau na. Ces thib no ho rov qab thov thov no ces lawv kam na. Thaij li no nej sawv daws saib na tsoom phooj ywg. Yuav npaj mus them nyiaj rau Nplog tso, yuav coj mus pem teb na. Lawv tuaj nyob Xa Nam li no xwb ces muaj nas muaj noog, muaj luj muaj plis puam tej lawv thiaj caum laib na. ບໍ່ ຂ້ອຍເອົາໄປພຸ້ນ ຂ້ອຍມີແນວປົກ. Nyob zoo nej sawv daws na tsoom phooj ywg na. Tus tswv aub yuav nyob tsev liaj zoo no xwb, tuaj zov liaj ntawm no.